warahmatullahi wabarakatuh. Peue meupeusak ho, peue bit-bit. Alhamdulillah. الحمد لله الذي بعث محمدا رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطاهرين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال الله سبحانه وتعالى في آية أخرى: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. صدق الله العظيم. Di awal perjumpaan, mari saban-saban geutanyoe pujoe Po geutanyoe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah zat nyang Maha Kuasa, Maha Esa, Maha Bijaksana di atas segala-galanya, yang senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmat-Nya kepada kita semua tiada henti-hentinya. Berikut daripadanya, rahmat beriring salam, mari saban-saban pula geutanyoe oferkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang pada malam yang berbahagia ini geutanyoe teungoh sama-sama taperingati atau taseumarakkan bulan kelahiran beliau. Berikut daripadanya kepada para al dan sahabat beliau sekalian yang telah bersama Rasulullah memperjuangkan kebenaran, melenyapkan kebatilan, walau nyawanya jadi taruhan. Berikut daripadanya kepada tabi'at tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin yang muktabar. Pada malam yang berbahagia nyoe, mi dan ayah ban bandum, perkenankanlah kepada ulôn tuan, ulôn tuan peusampoe saboh judul ceuramah ulôn tuan, Peumakmu Nanggroe deungon konsep Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka lé geutanyoe ban bandum harôh taturi Muhammad, barô tatu'oh peumakmu nanggroe. Peue pasai lé geutanyoe wajéb tapeuturi phon nyang phon that keupada aneuk, yaitu teuntang Nabi Muhammad. Peue pasai? Ci jaweueb. Ureueng agam sagoe nyan nyang ka na aneuk atawa nyang ka na reuncana meuaneuk. Na nyang reuncana hana meuaneuk lam kawan nyan peue? Peue pasai tapeuturi phon keupada aneuk geutanyoe, yaitu, peue kheun Nabi. Hana tapeuturi phon Allah. Peue pasai? Hai, peue teungiek-ngiek ilée? Nyang wajéb tapeuturi phon Nabi Muhammad, kareuna hai mi neudeungoe beugét, kareuna tukang peutroh syariat Allah keupada geutanyoe nakeuh Muhammad. Meunyoe lé geutanyoe ka taturi Nabi Muhammad, maka akan taturi Allah. Meunyoe lé geutanyoe ka tayakin bahwa Muhammad nyan Rasulullah, maka otomatis geutanyoe akan tayakin adanya Allah. Teutapi bila lé geutanyoe tapeuturi Allah sagai keupada aneuk geutanyoe, hana tapeuturi Muhammad, maka akan diambil até aneuk geutanyoe lé ureueng-ureueng musoh Allah, lé ureueng-ureueng musoh Islam mi. Bak uroe nyoe di Aceh mi, neudeungoe beugét, bak uroe nyoe di Aceh beurbagai macam aliran ka troh u Aceh, beurbagai macam peumahaman ka troh u Aceh. Rata rumoh sikula, rata universitas, rata seukolah-seukolah tinggi ka dikirém guru-guru atau teunaga peungajar, nyang teunaga peungajar nyan ingin meurubah akidah umat Islam, ingin meurubah akidah aneuk geutanyoe dari akidah nyang seubeunarnya keupada akidah nyang sesat dan akidah nyang masuk neuraka. Hai mi, bak uroe nyoe karab-karab rata sikula. Karena yang diprogramkan lé pemerintah pusat ingin diterapkan pendidikan multikultural, mulai dari tingkat dasar sampai kepada tingkat perguruan tinggi. Na neuteupeue mi multikultural? Hana. Hai abang, na neuteupeue multikultural? Hana. Saban ngon ureueng inong. Kon saban ngon lôn. Teuh han tu'oh peugah keudroe neuh. Multikultural nyan bebas dari kultur, tidak keterikatan dengan suatu pemahaman, tidak keterikatan dengan suatu agama, tidak keterikatan dengan sebuah keyakinan. Jadi jinoe atau leubeh dikenal jinoe deungon paham liberal. Mungkin lé droeneuh mi atau lé droeneuh bapak-bapak, lé droeneuh abang-abang sering neudeungoe bak jameun nyoe jamaah Islam liberal atau jaringan Islam liberal. Meunyoe barokon tadeungoe jil nyan idéh i Jakarta. Teutapi bak uroe nyoe mi, seulama pasca perdamaian di Aceh, seulama pasca tsunami di Aceh, nyoe jaringan Islam liberal ka itamong u Aceh lewat universitas Islam atau universitas umum, bahkan sampai kepada SMP dan SMA. Nyoe kon fitnah mi. Inan nyang program awaknyan ingin diterapkan pemahaman liberal dan pemahaman pluralisme. Peue pasai awaknyan ingin diterapkan pemahaman liberal? Makna liberal hai mi, ingin dipeucocok sesuatu dengan akal. Na neuteupeue mi liberal? Liberal ingin dipeucocok sesuatu ngon akal, hana ingin dipeucocok sesuatu dengan Al-Qur'an. Karena awak-awak liberal nyan seubahagian mi jitudoh Qur'an nyoe bahru. Awak-awak liberal nyan jitudoh Qur'an nyang geutanyoe mat nyoe geupeunan mazhab Utsmani. Nyang makna mazhab Utsmani yaitu geutuléh masa Utsman bin Affan. Seudangkan lheueh geutuléh lé masa Utsman bin Affan, han seumpat geupareksa lé Rasulullah, maka le that ayat-ayat Qur'an nyang jipeugah lé awaknyan han cocok ngon akal sehat. Karena ayat-ayat Qur'an nyang geutuléh masa Utsman bin Affan geupeusaho dari manuskrip-manuskrip peuninggalan awai. Maka jipeugah lé awaknyan sangat boleh jadi kandungan Al-Qur'an dipeungaruhi lé peumikiran-peumikiran jahiliyah. Nyoe abang-abang, bapak-bapak, teungku sekalian. Jipeugah Qur'an le that dipeungaruhi lé peumikiran budaya Arab. Maka awak-awak liberal nyan han jipatéh sagai ureuëng agam han sadum deurajat ngon ureuëng inong. Nyan han jipatéh bak awaknyan. Awak-awak liberal nyan han jipatéh sagai zina hareuem. Meunurot droeneuh mi, zina na hareuem peue hana? Hai abang sagoe nyan, meunurot droeneuh zina na geularang lé Tuhan peue hana? Hai na neuteupeue lé zina? Hana? Pura. Ladôm na hai teupeu meuzina, meuzina pura. Lawét nyoe ka ibalek selingkuh. Ka ibalek lom lawét nyoe. Kamu ketahuan pacaran lagi. Pacaran. Peue pacaran? Nyan zina geukheun. Atra tanyoe sai ka ibalek bahasa sang-sang ka jeuet. Cuma cue ibalek keu korupsi, sang-sang korupsi hana hareuem lé. Sabab nyang geupeugah lam Al-Qur'an, "As-sariqu was-sariqatu," pancuri inong, pancuri agam dan pancuri inong. Meunan cit az-zani waz-zaniyatu, ureuëng meuzina agam, ureuëng meuzina inong. Bak ikheun seulingkuh sang-sang hana hareuem lé. Haya. Hai. Meunurot droeneuh zina hareuem peue hana? Hareuem. Teutapi taneuk peugah bak awak liberal nyan zina hareuem hai patéh. Makanya di Indonesia bak uroe nyoe mi dan di Aceh ka le that ureuëng meuzina. Ka le that ureuëng meuzina karena ka jianggap zina nyan model. Zina nyan hana hareuem. Jianggab zina nyan seudeukah. Jinoe lé awak seubahagian nyang na di Jakarta dan nyang na di Aceh ka jianggab zina nyan tidak masalah. Bahkan jianggab zina nyan tolong-menolong. Ipeugah lé awak nyan senyum adalah, peue pasai senyum seudeukah? Karena senyum itu menyenangkan orang lain. Teuma meuzina seunang gob peue hana? Hai. Zina seunang gob peue hana? Seunang. Sidroe ureueng inong sép trép ka janda, ka geupreh-preh hana troh lakoe. Sidroe ureueng agam pih sép trép ka duda, geuhék, geupreh-preh hana peurumoh. Meurumpok deungon sidroe janda. Ikheun lé sidroe janda, "Hai abang, ilôn kok trép ka hana lakoe." Ikheun lé sidroe ureueng duda, "Ilôn pih kok paih that sép trép ka hana peurumoh, ku ka lhèe goe musém ujeuen hana meurumpok péng." Maka terjadilah perzinaan. Nyan meunurot akai awaknyan, nyan, apa salahnya seorang perempuan menolong seorang laki-laki yang tidak punya apa-apa? Ka itudoh zina nyan, ka ipeugah zina nyan seudeukah. Maka lawét nyoe di Aceh mi kaya icambuk. Peue pasai lawét nyoe di Aceh karab hana lé icambuk ureueng meuzina? Kaya, ureueng meuzina lawét nyoe na anggota dewan ka irumpok meuzina. Na ladôm peujabat-peujabat ka imeurumpok ka geumeuzina. Na nyang ladôm rakyat-rakyat gampông ka iteumé meuzina jipeulaku mantong huköm adat sagai. Lhokseumawe padum boh ka meurumpok lawét nyoe daerah kamoe idéh. Na ayah ngon aneuk, na aneuk ngon ma. Malée teuh. Hai, ayah ngon aneuk ka jeuet ikheun lé gob nyan mungken kon aneuk droe geuh. Teuma aneuk ngon ma? Ék mungken kon ma droe. Hai mungken. Ka hana lé huköm cambuk iselesaikan secara adat. Lheueh meuzina, peukawen, soe nyang han tem. Hai, lheueh meuzina peudrop, nyan ureueng jinoe meumalée tan peudrop. Jinoe le biek-biek hana malée dum. Jinoe keubah ureueng meuzina tapeudrop seunang. Óh kai meuzina tapeudrop. Jieu lé si pulan jih. Peue pasai jih meurumpok peurumoh padahai hana habéh meuh, ipeudrop. Mangat that. Bah idroe ku singoh kujak meucewek kuyue peudrop. Geu-eu lé apa sagoe jih. Peue pasai jih imeuzina, peue pasai jih ka meurumpok peurumoh. Padahai jih péng tan ipeudrop. Uma ikée meunyoe kumeukawen ngon cara sah, beungéh peurumoh ku bah kujak meucewek nyan ipeudrop. Hana malée ureueng jinoe. Keubah ipublikasi hana urusan. Huköm cambuk ka hana lé. Peue pasai? Karena jianggap huköm cambuk itu melanggar HAM. Melanggar hak asasi manusia lé ureueng-ureueng liberal. Ka itamong peumahaman nyoe bahkan seubahagian lawét nyoe bak ulée-ulée peumimpin geutanyoe. Nyang ulée hana paih geuseumiké sabab ngon ulée yup ka ulée ateueh. Hai, lawét nyoe ka na, nyoe lakée meu'ah Pak Camat, kon keu peumimpin inoe. Na seubahagian peumimpin daerah jih. Ka na seubahagian peumimpin geutanyoe nyang geuanggap huköm cambuk nyan meulanggar HAM. Cambuk ureueng meuzina ipeugah meulanggar HAM. Troh awak-awak kafé dari luwa Aceh idéh, cambuk ureueng meuzina ipeugah meulanggar HAM. Troh peujuang-peujuang HAM dari Aceh nyang meungon ngon kafé, nyang ka jeuet keu asèe kafé. Hai, nyan teupeue asèe kafé? Asèe kafé geukheun asèe, soe nyang biumpeuen nyan tuan nyan. Jinoe that le di Aceh beudôh LSM, LSM. Lembaga sak makanan. Ya. Jak peujuang HAM, peugah deumi HAM hanjeuet cambuk lé ureueng meuzina. Hai ureueng-ureueng peujuang HAM nyang na inoe atawa nyang na roh syara ngon inoe. Peugah siat bak ureueng nyan. Peue pasai tacambuk ureueng meuzina meulanggar HAM nyan nyang ipeujuangkan. Peue pasai han ramé that korban-korban nyang meurasa hana meuho lé ayah? Ka nyo? Ramé aneuk yatim ka di Aceh nyang ka hana meuho lé ayah beurasa lam gabuek. Ramé janda-janda nyang ka deuk hana meuho lé lakoe, pakon han nyan ilée nyang poh ureuëng Aceh tacok. Tapeugöt peungadilan HAM. Peupasai masalah cambuk dikira meulanggar HAM. Awaknyan mi, awak-awak liberal nyan nyang hanjeuet peurkosa. Awak-awak liberal nyan nyang hanjeuet peurkosa. Meutina hana meuleueh suka sama suka. Nyoe mi sekalian dan abu-abu lôn tuan banmandum. Nyoe nyang hireuen tanyoe bak uroe nyoe. Nyang weueh teuh mi sekalian. Nyang geuneuk peulaku bumoe Aceh nyoe lé ureuëng-ureuëng hana beutanggong jaweueb. Geuneuk peugöt bumoe Aceh nyoe meunjadi neugara nyang neugara liberalis atau neugara nyang dikenal deungon neugara nyang beurlaku Islam seucara sekuler. Padahai bumoe Aceh hanjeuet tapeulaku Islam liberal dan bumoe Aceh hanjeuet tapeulaku Islam sekuler. Peue pasai? Nyoe lôn peugah mi beuet bacut baroe nyoe. Peue pasai lé seubahagian peumimpin geutanyoe diinginkan di Aceh ingin beurlaku Islam seucara liberal atau Islam seucara plural atau Islam seucara sekuler? Peue pasai? Kareuna le that nyang galak keupada investor aséng. Óh beurlaku syariat Islam seolah-olah menghambat investor aséng. Hai mi na teupeu investor aséng? Troh awak aséng, awak kafé, mita keu awak aséng sang-sang kon kafé. Troh awak kafé jak u Aceh jak mé péng. Meunyoe tapeulaku syariat Islam seucara kafah, lam anggapan awaknyan hana troh Tuhan jak seulamat ureuëng Aceh. Sang-sang kafé Yahudi nyan Tuhan. Na lam anggapan ureuëng meunyoe tapeulaku syariat Islam seucara kafah di Aceh, tatham ureuëng sôk luweue keutat, tatôb teumpat hiburan, tatôb teumpat maksiat, tacambuk ureuëng meuzina, tacambuk ureuëng ceumeucue, seolah-olah kafé nyan han jak bantu ureuëng Aceh. Lam anggapan awaknyan, meunyoe hana troh kafé, deuk ureuëng Aceh. Meunurot droeneuh mi, meunyoe le peurusahaan di Aceh bak uroe nyoe ipeugöt lé kafé, peu kheueh ureuëng Aceh ka siap jeuet keu direktur atawa keu tukang urôn brôh? Hai. Peue yo lôn jaweueb? Tukang urôn brôh gohlom carông ureuëng Aceh. Maka lôn peugah ilôn uroe nyoe hana peureulée investor meunyoe ureuëng Aceh bangai. Hana peureulée le peurusahaan di Aceh meunyoe peubloe agama. Hana peureulée le awak-awak kafé troh u Aceh meunyoe reuloh agama. Hai mi, lé geutanyoe beutingat teuh keu jasa indatu teuh. Indatu geutanyoe geumeusumpah deumi Allah, meunyoe ibloh lé kafé tanoh Aceh nyoe, hareuem lôn udeb. Meunyoe gohlom ilingkeue manyét lôn, bék ibloh lé kafé bumoe mulia nyoe. Nyoe geumeusumpah lé indatu geutanyoe awai. Lé indatu geutanyoe geupeujuang bumoe Aceh geulet kafé, neueu mi. Geulet. Kon meucéh ureuëng agam, ureuëng inong pih beudôh. Dikala syahid Umar Pahlawan, beudôh Cut Nyak Dhien seulaku peurumoh Umar Pahlawan. Dikala syahid Teungku Chik di Tunong, geubeudôh Cut Mutia geuteruskan peujuangan. Dikala syahid lakoe Po Cut Bireuen, geubeudôh Po Cut Bireuen geumuprang geulet kafé Beulanda. Keupeue ureuëng nyan? Peue deumi jabatan atawa deumi keukuasaan kon? Kon deumi double kabin. Hana double kabin jameun. Kon deumi kursi. Teutapi ureuëng nyan geulet kafé na kheueh deumi Islam. Kareuna ureuëng nyan beunci that keu kafé jibloh-bloh nanggroe Islam. Kareuna ka lheueh geujanji lé Allah Subhanahu wa Taala, "Walan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Kafé Yahudi dan kafé Nasrani hai mi, hana peureunah seunang ih lom, hana peureunah mangat ih lom, sigohlom jibloh-bloh geutanyoe umat Islam, sigohlom geutanyoe umat Islam jeuet keu peungikut awaknyan. Sigohlom geutanyoe umat Islam jeuet keu peungikut awaknyan. Maka takalon bak uroe nyoe geutanyoe umat Islam diprang di dalam segala bidang, diprang rab segala penjuru. Nyoe ka lheueh geujanji lé Rasulullah jameun hana peue khawatir. Ka lheueh geupeugah lé Allah hana peue ragu. Keubah kafé nyan beunci keu geutanyoe ka lheueh geupeugah lé Allah hana peue ragu. Neukalon mi. Meunyoe kafé nyang troh u Aceh deumi hak asasi manusia di Aceh, deumi keumanusiaan di Aceh, kupasai ureuëng Aceh jak mé péng, jak mé Indomie, jak mé ruti keu aneuëk ban lahé di Aceh. Teuma tatanyong lé geutanyoe dan kupasai Yahudi Amerika nyan jiplah pruet ureuëng teungoh hamil idéh di Palestina. Kupasai awak Israel nyan jiplah pruet ureuëng teungoh hamil idéh di Palestina, jikoh aneuëk-aneuëk dalam pruet. Kupasai idéh di Irak, janda-janda jikoh takue dipeurkosa lé awak Yahudi Amerika nyan. Dan kupasai nanggroe Iran dineuk prang, meunyoe seandainya demi kemanusiaan, apakah mereka bukan manusia? Nyoe beutateupeue, awaknyan punya tujuan. Mereka-mereka punya tujuan. Awaknyan ingin dipeuhanco generasi muda geutanyoe. Awaknyan ingin dipeuhanco ureuëng inong, ureuëng inong geutanyoe. Neukalon jinoe generasi muda geutanyoe ka jipeuhanco deungon narkoba. Hai mi, generasi muda geutanyoe jinoe ka jipeuhanco deungon narkoba, jipeuhanco deungon pergaulan bebas. Ci neuseumiké mi, neuseumiké siat dan neubaca koran sigoe-goe. Tiep uroe, ladang ganja meuploh hektar jiteumé di Aceh. Teutapi peupasai han jitreun polisi donya atau polisi Amerika nyang jipeugah droe nanggroe adikuasa jak tangani siat masalah ganja di Aceh. Seudangkan huköm ganja na kheueh meulanggar huköm internasional, meulanggar huköm donya, teutapi peupasai awaknyan tidak pernah terjun tangan untuk memberantas narkoba di Aceh, untuk memberantas ganja di Aceh. Nyoe beutateupeue. Di awaknyan beurteupuk tangan, seunang ih jikala jieu generasi muda geutanyoe mabök ganja. Karena bila generasi muda geutanyoe bak uroe nyoe ka mabök ganja, mungken hak dua uroe teuk hana soe piléh lé nyang jeuet keu peumimpin. Taneuk piléh keu Pak Geuchik pih seutrek. Taneuk piléh keu Teungku Imum, meubalek-balek mata. Kiban geuneuk peuteupat peurumoh gob, peurumoh droe geusipak siat. Hai ureuëng mabök ganja na galak neujeuet keu lakoe. Hai ureuëng inong na galak neulakoe ureuëng mabök ganja. Nyang dara-dara na galak neulakoe ureuëng mabök ganja. Puta na sai ka gaul kabeh. Lawét nyoe aneuëk dara sai ka troh agam gaul, pakek gleueng bebe raya, sôk subang nyan sang-sang, peue kheun, ka troh pangeran. Peue pangeran, pangeran 45. Meunyoe troh teungku-teungku reutak ulôn tuan. He. Nyang ban tajak, hai teuh teungku nyang meuija krông hana gaul. Jadeh ha teumé jak saho. Jadeh ha teumé berbulan madu. Sai noe Aceh ka meu-eu bulan madu keudeh u Bali. Jak peugah droe ka asèe keudeh u Bali. Ya, awak ka kaya-kaya lawét nyoe ka meu-eu meunan. Asai ka kaya sang-sang hana keunong lé huköm Tuhan. Lawét nyoe hai mi di Aceh asai ka kaya sang-sang hana keunong lé huköm Tuhan, berbulan madu u Bali. Ayo, Perancis. Ha? Nyan ban. Sang-sang ban ka kaya hana lé keunong huköm Tuhan. Ban ka kaya bacut, ibu-ibu ka hanjeuet jak lé, ibu-ibu awak kaya. Oh, sôk silop tinggi, sôk luweue keutat, pakek kacamata itam sang-sang. Ban geutri langét. Padahai ék han keumah. Meunan cit ladôm aneuëk-aneuëk awak kaya ka nyang muda-mudi agam-agam ka balap-balap Honda lam gampông, sang-sang yah jih Tuhan. Nyang dara-dara aneuëk-aneuëk awak kaya sang-sang ladôm ka hana gazeueb lé, ka jeuet sôk luweue puntông wét-wét taloe jalan. Nan nyang kaya, nyang gasien pih ladôm hana geuthèe. Kembali kepada bunoe. Hai, bila generasi muda nyoe ka mabök deungon narkoba, nyoe kheueh nyang ditunggu lé ureuëng kafé, karena hana lé umat Islam nyang sanggup berpikir secara jenius. Umat Islam ka rusak babandum, nyoe kheueh nyang ditunggu-tunggu lé kafé. Nyoe bom waktu nyang ka tatanom lé geutanyoe keudroe teuh, nyoe bak saboh saát akan hanco umat Islam berkeping-keping. Meunyoe nyang jeuet keu anggota dewan ureuëng pép ganja, bayangkan. Meunyoe nyang jeuet keu bupati ureuëng pép ganja ngon sabu-sabu, bayangkan. Meunyoe nyang jeuet keu camat mabök, bayangkan. Teuma meunyoe mantong lagée camat tanyoe jinoe, alhamdulillah tameulakée bak Allah beupanyang umu, camat-camat daerah laén beulagée nyan cit. Lôn tuan seunang até malam nyoe lôn tuan peugah haba, lôn kalon Pak Camat geuajak droeneuh beuneudeungoe dakwah, geuajak droeneuh beuikot peurbuatan Rasulullah bék lagée muloh teupéh-péh. Ya. Ya, bék lagée muloh teupéh-péh. Oh, taeu tari keudeh. Padahai lam punggong ka meuék. Jadi, dikala suatu saat pemuda sudah hancur, tunggulah kehancuran umat Islam. Maka dikala umat Islam ka hancur, nyoe kheueh nyang dipreh-preh lé kafé, mi sekalian. Nyoe kheueh nyang dipreh-preh lé kafé. Dipancur generasi muda, termasuk dengan narkoba. Nyan dipancur generasi muda ulang bunoe lagée lôn tuan peugah bunoe. Dipancur dengan pemahaman. Aneuk-aneuk geutanyoe jak kuliah jipasoe pemahaman-pemahaman liberal, jipasoe pemahaman-pemahaman plural, jipasoe pemahaman-pemahaman sekuler. Peue tujuan awaknyan? Nyoe neudeungoe beugét-gét. Tujuan kafé Amerika na kheueh awaknyan bak uroe nyoe ingin dikuasa donya. Awaknyan hana ingin dipeuleueh donya bak jaroe kafé. Kareuna awaknyan bak uroe nyoe ipeunan droe nanggroe adikuasa mi. Mungken dua uroe teuk awaknyan ingin ipeunan droe nanggroe nyang maha kuasa. Jinoe ipeunan nanggroe adikuasa. Dua uroe teuk ipeunan awaknyan nanggroe nyang maha kuasa. Seolah-olah awaknyan jinoe Tuhan lam donya. Maka awaknyan hana ingin dipeuleueh keukuasaan nyan bak jaroe kafé keupada jaroe umat Islam. Maka awaknyan ingin diciptakan perdamaian donya. Kiban diciptakan perdamaian donya? Hana laén ngon peuhanco Islam. Karena jianggap Islam nyoe punya Quran. Islam punya Quran. Quran menganjurkan jihad. Quran geuanjurkan jihad. Jihad ngon harta, "Ya ayyuhallazina amanu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim." Hai ureuëng-ureuëng nyang beriman, peureulée kheueh lôn peutunyok keupada gata, kheun Allah, saboh jalan nyang akan jalan nyan bebas gata daripada apui neuraka. Toh jalan nyan nyang bebas gata daripada apui neuraka, daripada azeueb nyang peudeh? Tu'minuna billahi wa rasulih, nyang phon that meuiman ngon Allah dan Rasul, wa tujahidu fi sabilillahi bi amwalikum, meujihad di jalan Allah deungon harta, wa anfusikum, dan deungon jiwa dan raga. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Itulah yang terbaik bagi kamu jika kamu mengetahui. Nyoe kheueh nyang paleng yo lé kafé. Nyang paleng yo lé kafé mi keu ajaran Islam nyang menganjurkan ajaran jihad. Nyang paleng yo lé kafé umat Islam bila saboh saat bangkit iprang kafé, maka umat Islam nyang cuma di KTP, tetapi akidahnya sudah akidah Yahudi dan Nasrani. Nyoe nyang diinginkan lé awaknyan. Karena lam anggapan awaknyan, bila mantong umat Islam lam donya, maka Islam, pukon donya selalu rusuh. Maka itudoh umat Islam deungon julukan teroris. Bak uroe nyoe itudoh umat Islam deungon julukan teroris. Itudoh daerah-daerah yang memberlaku syariat Islam deungon daerah radikal. Itudoh ureuëng-ureuëng dayah, ureuëng-ureuëng nyang ka beupaham radikal. Nyoe kheueh tujuan awaknyan. Tapi nyang paleng sayang kheueh, peupasai kafé meujakrong nyang na lam nanggroe Aceh, nyang geutem com punggong kafé, geutem tinggai Quran. Nyoe mi sekali. Maka biet neubayangkan, bila saboh saat hana beurlaku syariat Islam di Aceh, nyoe beuneuteupeue mi, nyoe beuneuteupeue Allah akan geukirém bala, beurbagai macam bala nyang di luar jangkauan geutanyoe. Maka, meunyoe peureulée lé geutanyoe Aceh nyoe teutap damé. Hai mi, na peureulée keu damé lé? Hai. Hei, lagoe nyan. Na galak keu damé? Galak. Nyang dara-dara na galak keu damé? Hana. Ladôm nyang dara, bapak-bapak hana galak keu damé. Meunyoe damé, hana pos-pos. Hana ho jak jok rantang. Hana ho jak mé capah irot. Hai tang. Nyoe hana inoe. Ladôm. Damé nyoe nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Bék tameulumpoe lé geutanyoe bahwa lagée peureunah jipeugah lé ureuëng peugah dua uroe teuk Aceh nyoe tapeugét jalan méuh. Ban lahé ureuëng ka na gaji. Nyan bék tameulumpoe. Hai mi, bék na teubayang lé droeneuh dua uroe teuk jalan Aceh dipeugét ngon méuh. Dan ban lahé ka na gaji, meunyoe seandainya syariat Islam lé geutanyoe tabloh-bloh dan hana tahargai lé geutanyoe. Meunyoe seandainya syariat Islam hana beurlaku di Aceh seucara kafah, nyoe bék tameulumpoe lé geutanyoe bahwa Aceh nyoe akan makmu dan akan damé dan akan teuntram. Nyoe bék peureunah teubayang lé geutanyoe. Kupasai. Karena bumoe Aceh beda dengan bumoe Amerika. Bumoe Aceh beda dengan bumoe Australia. Bumoe Aceh na kheueh keuneubah syuhada. Bumoe Aceh nyang geukeubah lé ureuëng ngon darah geuh. Bumoe Aceh nyang geupeuseulamat lé indatu geutanyoe ngon darah geuh. Kon ngon deumi keukuasaan, kon ngon geuharab gajian, teutapi bumoe Aceh geupeuseulamat ngon darah dan ngon nyawöng geuh. Peureunah kheueh taingat lé geutanyoe. Maka, syuhada nyan nyang ka syahid, ureuëng nyan pinah teumpat kon maté, ureuëng nyan seulalu geumeudoá, "Ya Allah, bumoe nyoe nyang ka lheueh lôn peuseulamat, ya Allah, neubi peujroh. Teutapi bila asoe bumoe nyoe hana jroh, ya Allah, neucok pulang, ya Allah, neubi bupang po, ya Allah, kareuna bék lôn eu ateueh rhueng bumoe Aceh nyoe ipeubuet keusalahan, ya Allah, nyang ka lheueh lôn peuseulamat bumoe Aceh nyoe ngon darah, ya Allah." Nyoe seulalu geumeudoá lé ureuëng syahid nyoe. Seulalu geumeudoá lé ureuëng syahid nyang ka pinah teumpat lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka ci eu peupasai Aceh geukirém bala, beurbagai macam bala lé Allah. Bala silih beurganti geukirém lé Allah peupasai. Peupasai baroesa geukirém tsunami lé Allah u Aceh. Kareuna di Aceh ka le that tikoh. Di Aceh tabanggakan syariat Islam, bak babah syariat Islam, bak até reuloh Islam. Bak babah syariat Islam kafah. Bulat bak kheun. Ka. Oh ta-eu ladôm peujabat ka, oh uroe-uroe libur panjang ka keudeh ngon leuntée Medan. Ladôm-ladôm ureuëng-ureuëng hebat ban libur-libur panjang ka u Bali jak peulikot langét, jak peugét droe keuleumo. Beutôi. Na inoe. Ya Allah, neubeubagai that geulanteue ureuëng-ureuëng meunan. Ngon wab nyan kheueh, wab peugah syariat Islam, bak koran syariat Islam, tapi syariat Islam demi kepentingan politik, bukan karena Allah Subhanahu wa Taala. Maka nyoe kheueh mi sekalian, ureuëng peugah-peugah Islam bak babah sagai. Maka han meureusab lam até geutanyoe. Peupasai geupeugah lé Pak Camat bunoe le-le peudakwah han troh bak até geutanyoe le tadeungoe, karena ladôm ureuëng óh geupeugah haba teubayang ôn sijuta. Peupasai ladôm ureuëng hék geupeugah-peugah syariat Islam hana soe deungoe, karena bak babah geuh syariat Islam, padahai gobnyan keudeh u Bali siat. Maka lagée nyan kheueh syariat Islam bak uroe nyoe di Aceh. Maka mi sekalian, nyoe kheueh nyang geupeujuang lé ulama-ulama Aceh seulaweuet nyoe. Ulama-ulama, padum-padum droe ulama nyang saleh di Aceh bak uroe nyoe ka geubeudôh. Ka geubeudôh ulama-ulama saleh beuseurta santri. Neukalon rata-rata panté di Aceh Utara kamoe tôb. Geutôb lé abu-abu. Geutôb kafé, walaupun na neudeungoe neubaca bak koran santri dibacok, santri itak lé ureuëng-ureuëng nyang tidak bertanggung jawab, lé ureuëng-ureuëng nyang hana seunang keu syariat Islam di Aceh. Mungken na neudeungoe santri ipoh, na nyang itot, beurbagai macam. Nyoe tapeujuang amar makruf nahi mungkar. Tapeujuang keubeunaran di Aceh bak uroe nyoe ka na ureuëng Aceh nyang poh ureuëng peujuang keubeunaran. Teutapi bak uroe nyoe mi sekalian beuneuteupeu, ka bangkét ulama-ulama Aceh nyang saleh, ulama-ulama Aceh nyang mantong darah ureuëng syahid lam badan geuh, ingin geupeujuang syariat Islam beuteugak secara kafah di Aceh. Bak uroe nyoe ulama-ulama Aceh ka na padum-padum droe ulama Aceh nyang geutem maté bak geupeujuang Islam di Aceh. Walaupun jitudoh lé ureuëng-ureuëng beurbagai macam tudohan deungon Islam radikal. Tapi beuneuteupeu mi sekalian, ureuëng nyan weueh geukalon bumoe Aceh bak uroe nyoe. Nyang bumoe Aceh peunoh deungon peulacor. Di Banda Aceh takalon buet le that, buet le that peulacor, aneuk mahasiswa geutanyoe jeuet keu peulacor. Jeuet keu tukang peubloe peue nyang na. Neubayangkan bila yoh teuh jak teungoh ijak kuliah, jak peubloe atra, óh jeuet keu peujabat, óh jeuet keu ureueng-ureueng kantô, peue ipeubloe, rakyat-rakyat ipeubloe. Meunyoe teungoh jak mita iéleumé jih jeuet keu tukang narkoba, agen ganja. Nyan bayangkan singoh óh imat nanggroe lé jih jeuet keu agen rakyat. Ipeubloe rakyat saboh-saboh. Bila teungoh imeurunoe iéleumé lé jih hana ituri Allah, maka han göt nanggroe. Peue pasai bak uroe nyoe han göt nanggroe mi? Padahai péng miliaran di Aceh. Péng miliaran di Aceh, triliun kon miliaran, hana meukheun pih. Tabaca bak koran, teutapi peue pasai bak uroe nyoe rata sagoe janda deuk. Peue pasai bak uroe nyoe le that ureueng mengemis di Aceh. Peue pasai aneuk yatim rata sagoe jiroh ie mata jiklik hana peue pajoh. Padahai péng triliun di Aceh, pakon? Kareuna jimat nanggroe Aceh lé ureueng-ureueng nyang hana turi Allah. Maka hana yo keu Allah. Ci meunyoe ingin göt nanggroe, peuturi Allah ilée bak aneuk geutanyoe lagée lôn tuan peugah bunoe. Peuturi Islam beubeutôi keupada aneuk geutanyoe. Peuturi akidah nyang beutôi keupada aneuk geutanyoe, bék ibloe akidah lé gob. Bék ipasoe akidah-akidah gob keunoe u Aceh. Lagée lôn tuan peugah bunoe, kana rumoh sikula-rumoh sikula nyang ingin diterapkan paham liberal u Aceh. Nyoe beuneuteupeu mi, nyoe proyek nyang diangkut dari Amerika keudeh keunoe u Aceh. Nyang ingin dituju keupada nanggroe Indonesia, karena mayoritas umat Islam, na, bukan, mayoritas penduduk Indonesia adalah beragama dengan agama Islam. Bahkan satu provinsi yang berani menerapkan syariat Islam secara kafah nakeuh Aceh. Aceh punya sejarah, maka awaknyan ipeduli dengan sebenar-benarnya, karena awaknyan paling yo iteudong syariat Islam di Aceh. Meunyoe teudong syariat Islam keumbali di Aceh, maka Aceh akan jimé dakwah keupada seuluruh peulosok Indonesia. Lagée jameun geumé Islam lé Malikus Saleh keupada seuluruh peulosok Aceh, Indonesia, bahkan keupada seuluruh Nusantara. Ho, soe mé Islam ban saboh Asia Tenggara? Nakeuh ureueng Aceh. Meunyoe Islam teudong lom di Aceh mi seukalian, maka ban saboh Asia Tenggara akan kong lom Islam. Meunyoe kong lom Islam di Asia Tenggara, maka ban pukon na donya nyoe akan geumat lé ureueng Islam. Maka lam hayalan awak kafé nyan, Islam nyoe han jeuet beudôh. Maka Islam dikidut, dikidut, pukon dipeulenyap bacut-bacut. Jiprang geutanyoe deungon budaya. Neukalon aneuk dara geutanyoe jiprang lawét nyoe ngon budaya. Hai mi, meunurot droeneuh pantau lawét nyoe aneuk dara geutanyoe di Aceh, peue ramé aneuk dara Islam, peue ramé aneuk Yahudi? Hai. Ramé aneuk dara di Aceh, aneuk dara Islam, peue ramé aneuk dara Yahudi? Hai, aneuk dara Islam, tapi Islam bak katé. Lôn tuan pernah lôn poto seucara keubeutulan, kon lôn saja. Aneuk woe kuliah. Ideh di Lhokseumawe lôn poto aneuk inong woe kuliah. Hana lôn saja lôn poto, lôn poto lam kawan. Ban lôn bileueng-bileueng, tujoh droe nyang pakèk luweue keutat, sidroe nyang pakèk rok bak poto lôn kalon. Adak meunan malam nyoe na komputer lôn peudeuh gamba nyan. Jadi, sidroe aneuk pakèk rok, tujoh droe nyang pakèk luweue keutat, padat, arat, geunteut hana rot teubiet. Hai aneuk dara nyang sôk luweue keutat, kiban peurasaan keuh masôk luweue keutat? Mangat, peue seuuem, peue gatai, peue lupiah. Ma ureueng inong lhèe kiban lawét nyoe lhèe peuteun ide. Bak peumeuri atra bak gob sang-sang óh ka deuh nyan ka hawa that gob. Padahai ladôm asèe meuntah ayu. Bèk lé ureueng. Ai na ureueng galak, ureueng mabök. Nyoe karap hana turi lé aneuk dara, karap tahèk bak tapiléh nyang sôk rok. Nyang le sôk luweue keutat, sang-sang luweue keutat nyan hana hareuem lé. Sang-sang bumoe nyoe, bumoe yah jih. Nyan hai deuge teuh. Hai ureueng agam, meunyoe droeneuh mantong iman lam até, meunyoe neueu aneuk dara sôk luweue keutat nyan sunat rudah i babah. Meunyoe neuhiek idong leubeh göt lom, afdal. Na deungoe ureueng agam? Ha, na. Teungoh ka uroe Minggu ka meutipék likot. Nyan isok rok hana jadeh mé, han meurasa. Nyan ladôm ureueng agam nyang isok rok cewek hana jadeh rok, han meurasa. Meunyo peuding Honda Ninja iduek meutipék, keunong peue-peue nyang na sang-sang meurasa, dak peujiôh sang-sang hana troh, bukon that bagah troh. Na ladôm jak lam jalan jiôh bèk bagah that troh. Rak brok-brok jalan maken mangat jak, dum. Ya. Nyan hai aneuk dara, luweue nyang geulaknat lé Allah, la'anallahu rajula yalbisu lubsata mar'atin, wal mar'atan talbisu lubsa rajulin. Geukutok lé Allah Subhanahu wa Ta'ala ureueng agam nyang pakèk pakaian ureueng inong, dan ureueng inong nyang pakèk pakaian ureueng, geukutok lé Allah. Nan tu'oh laknat mi. Nyang jeuet-jeuet kheun laknat Fir'aun laknatillah. Nyang jeuet-jeuet kheun laknat Abu Lahab laknatillah. Nyang jeuet-jeuet kheun laknat Namrud laknatillah. Abu Jahal laknatillah. Karun laknatillah. Ureueng inong sôk luweue keutat laknatillah. Ureueng agam sôk rok laknatillah. Ureueng agam sôk BH laknatillah. Hai, ureueng agam teukeudi keu syo-syo geujak jak bak jalan geujak sôk BH geugalak-galak geuh na desya. Hareuem geulaknat lé Allah. Tapi seulama droeneuh ngieng lawét nyoe daerah nyoe na ureueng agam sôk BH. Hai, na inoe ureueng agam sôk BH. Kecuali ureueng agam hana paih pikeran. Ureueng agam pungo. Geulaknat lé Allah, teuma ureueng inong sôk luweue ureueng agam leubeh keutat lom meuri peue-peue nyang na keu lom hana hareuem. Lé Allah Subhanahu wa Ta'ala geuhôi hai ureueng inong. Bèk gata peudeuh perhiasan gata. Bèk han geubi peudeuh perhiasan. Peue nyang kheun perhiasan? Sesuatu yang membangkitkan nafsu ureueng laén. Óh ikalon. Ureueng inong geularang lé Allah peudeuh hiasan. Nan turi hiasan droeneuh ureueng inong. Hiasan nyang galak óh ikalon lé ureueng agam. Beuntuk tuboh droeneuh nyang meurilhok-lhok nyan, hai ureueng agam kon galak tanyoe óh takalon beuntuk ureueng inong ka nyan. Hana? Nyan hana seuhat lé. Galak secara nafsu. Secara nafsu bèk ilèe peugah secara agama, umum ureueng agam óh geu-eu beuntuk tuboh ureueng inong meubak-bak jantong geuh. Óh geu-eu ureueng inong cut jilbab, meuri asoe leubeh teubayang lam até geuh meubak-bak. Pulom lawét nyoe dum ka iboh hana teupeue-teupeue dum. Tanyoe ureueng agam. Bèk malèe seuôt, ka nyoe. Ka nyoe ureueng tuha. Nyan bak ureueng tuha pih nyan. Meunyo bak yah na peue peutuha-tuha droe. Lagèe lawét nyoe dum bak TV neukalon ureueng tuha pih raheueng bak TV. Ureueng tuha pih meujaga nonton filem siteungoh porno atau porno mambet mansabok. Ai kheun lé aneuk muda, hai buah aneuk woe droe keudeh. Hai, bèk urusan kamoe, kamoe hana peumaén u jameun. Alah, hai Abu Tuha haram jadah. Nyoe mi. Maka nyan perhiasan, beuntuk tuboh ureueng inong perhiasan. Maka geuyue tôb beuntuk tuboh, maka lam Al-Quran geupeugah, "Yudnina min jalabihinna." Geuyue tôb ureueng inong di bawah jilbab, dah nyang kheun jilbab nyang tutôb dada. Hana meuri beuntuk tuboh. Jadi meunyoe jilbab cut nyan kon jilbab. Putra cit nyan pembalut, pembalut kepala. Hai ureueng inong meunyoe luweue keutat nyan kon tôb aurat, putra cit pembalut atra. Na jeulaih? Na beungèh na ureueng inong? Beungèh na awak keudeh? Hai meunyoe tapeugah huköm beungèh nyan, hai tapike nyan galak gawoe na beungèh teuh. Hai, na beungèh nilai peue hana? Hana, alhamdulillah. Jadi nyan kon pakaian, hai dara, nyan kon pakaian tukang reuloh aneuk muda, na kheueh pakaian gata. Nyoe kheueh kafé jiprang budaya, karena meunyoe ka anco ureueng inong. Sedangkan ureueng inong geupeugah lam hadis, "An-nisa'u imadul bilad. Wa idza saluhat saluhat bilad. Idza fasadat fasadat bilad." Ureueng inong na kheueh tiang nanggroe. Meunyoe gét ureueng inong, gét nanggroe. Meunyoe brok ureueng inong, brok nanggroe. Kiban geuangkat deurajat lé Rasulullah? Hai mi, ureueng inong tiang nang, meunyoe brok ureueng inong, brok nang, meunyoe gét ureueng inong, gét nang. Peue pasai neutanyong lé droeneuh ureueng inong tiang nanggroe? Karena bandum-bandum nakeuh teugantung bak ureueng, meunyoe gét ureueng inong, gét ureueng agam. Meunyoe brok ureueng inong, brok ureueng agam. Ci neubayang siat, meunyoe ureueng inong ka geujak bak jalan geusut luweue. Ureueng agam na payah tayue sut? Hana. Teusut keudroe. Meunan cit meunyoe ureueng inong ka geusut luweue keutai gadôh geujak kampanye atra nyan seolah-olah hai top inong siat. Partai ma geumè. Ya, musém kampanye hana puléh-puléh musém kampanye. Peue kampanye bak jalan? Nyan ureueng agam hana payah yue. Pula ureueng agam ladôm bijéh-bijéh hana paih. Hai ureueng agam hana paih, hana paih pikeran teuma sekap. Ai lheueh mabök, óh lheueh keunong mabök bèk ilèe ureueng tari, ureueng hana tari sang-sang tari. Lheueh keunong ganja lhèe bak, masyik-masyik sang-sang aneuk dara. Nyoe kheueh produk kafé ngieng panco Islam. Jirobah pola pikir geutanyoe, jirobah budaya geutanyoe kon budaya droe teuh. Bahkan mi sekalian, awak-awak liberal jinoe itudoh jilbab itu bukan pakaian Islam. Itudoh jilbab itu bukan pakaian Islam. Mungkin adik-adik lôn nyang kuliah sering droeneuh baca buku, buku kritik terhadap jilbab. Ipeugét buku judul Kritik Terhadap Jilbab. Ikritik jilbab, ipeugah jilbab bukan pakaian Islam, tetapi budaya Arab. Kheun perhiasan dua macam sagai. Laén hana meudaleh dak deuh. Nyoe ban ka itanom peumikiran lé ureueng-ureueng nyang ingin diprang Islam. Óh jipeugah sang-sang rab ayat, padahai ureueng nyang ingin diphok-phok dan dipanco ayat Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe mi-mi lôn bandum beuwaspada lé geutanyoe. Lheueh jipanco generasi muda geutanyoe, ipanco aneuk dara geutanyoe. Óh ka anco aneuk dara, aneuk muda, aneuk dara ka anco, preh nanggroe lam padum uroe teuk óh ka tawoe geutanyoe bak Allah. Óh hana lé abu-abu geutanyoe ka geuwoe bak Allah. Kiban nanggroe, seun-seun bacut, meukeusut karab asé, preh-preh ulama teungeut lam luweue cuot isak gambé kafé. Ya, jai ka lawét nyoe gambé kafé isak adoh. Mungkin dua uroe teuk di Aceh meunyoe tapeugét pertandingan bola, ka le ureueng-ureueng carông bola bijéh Australia tu, bijéh Amerika, nyan ka lewat Aceh tingkat internasional, ka meurumpok Piala Dunia. Nyoe mi sekalian, nyoe teungoh direuloh generasi geutanyoe. Maka lé geutanyoe beuweueh teuh. Lé geutanyoe nyang muda-muda nyang na darah mantong darah Islam, nyang indatu geutanyoe ureueng Islam nyang sering tabanggakan deungon indatu teuh, nyang sering tadeungoe bahwa bijéh geutanyoe bijéh göt, bijéh geutanyoe bijéh jroh, bijéh geutanyoe kon bijéh panglima tibang, teutapi bijéh geutanyoe bijéh pahlawan. Maka meunyoe bijéh pahlawan peuteun Islam, wahai sarjana-sarjana, wahai bapak-bapak nyang na keukuasaan, peuteun Islam ngon keukuasaan. Wahai profesor-profesor nyang na ilmu peungatahuan, peuteun ilmu peungatahuan ngon Islam. Peuteun ngon ilmu peungatahuan Islam. Broe jih mi, broe jih abu hana ramé jameun sarjana. Watée ithée Aceh lé Amerika, watée ithée Aceh lé Eropa, watée ithée Aceh lé donya, hana ramé sarjana di Aceh, bahkan meusidroe tan sarjana di Aceh. Hana sarjana peurtanian di Aceh, hana sarjana ekonomi di Aceh, hana profesor di Aceh, hana doktor di Aceh, teutapi peue pasai Aceh ithée lé donya, padahai jameun nyang na peundidikan tok dayah di Aceh. Nyang na peundidikan tok dayah rata sagoe di Aceh, tapi Aceh ithée lé donya. Pakon? Kareuna nyang mat-mat nanggroe jameun ureuëng turi Allah, ya keu Allah. Maka sayang keu bansa. Maka tanyoe teulalu tameudoa, "Allahumma la tusallit alaina bidzunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna." Ya Allah, bék neukirém keupada kamoe peumimpin nyang hana ya keudroe dan hana sayang keupada kamoe. Nyoe kheueh mi konsep Aceh damé dan Aceh dituri lé donya jameun. Kareuna Aceh bahwa nyang mat Aceh ureuëng nyang yo keu Allah, ureuëng nyang lahé bak ureuëng-ureuëng nyang yo keu Allah, yaitu dari ulama. Keujeuet jinoe meunyoe peureulée göt Aceh lom peulé ulama. Ulama nyang cendekiawan tu leubeh bagus. Kon hanjeuet jak sikula, silakan jak yue sikula aneuk geutanyoe panyang-panyang, hana meudaleh. Islam tidak pernah melarang umatnya untuk cerdik, untuk cerdas, untuk jadi teknokrat, untuk jadi sarjana, nyan hana geularang lam Islam. Bahkan geuyue. Tetapi nyang peureulée phon that beuturi Allah lé aneuk geutanyoe. Beuyo keu Allah, beuyo keu desya, nyoe barô jak jok bak universitas. Nyang peureulée tapeutanyong lé geutanyoe, oh aneuk nyan tajok bak sikula, aneuk nyan jeuet keu manusia, peue jeuet keu tikoh? Hai mi, nyang peureulée tatanyong lé geutanyoe, oh tajok bak sikula aneuk panyang-panyang, aneuk nyan oh singoh imat nanggroe, peue jeuet keu ureuëng, peue jeuet keu tikoh? Nyoe nyang peureulée tatanyong nyang seb hék bak tamaneuek keu nyoe. Hai ureuëng inong, droen kok hék bak tamaneuek keu nyoe. Geupeugah lé ureuëng tuha awai saboh-saboh tamaneuek ipeumeuek lam aneuk mata. Lé ureuëng inong bak geukandong aneuk dari sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen, meuntah-meuntah peue-peue nyang geupajoh hana meurasa. 4 buleuen, 5 buleuen, 6 buleuen nyang tamah parah lom brat ukeue ngon u likot. Óh ka troh 9 buleuen watée lahé pih siteungoh maté bak geupeulahé. Sidroe nyang dara-dara nyoe teuhieng neuh meuneue tan. Ya agam-agam pih ladôm hana beutanggong jawab, óh ureuëng inong meulahé geuduek i luwa. Ya ureuëng agam ladôm lheueh buet lheueh ka lheueh geuh. Hana peureulée teupeue. Hék that nyang peureulée peugah, hék that bak meulahé ureuëng inong peue tapeurunoe teuma ureuëng tuha meulahé. Nyang peureulée peugah hék that. Maka óh lheueh neupeulahé aneuk mi nyang ingin neupike lam ulée neuh, dan nyang ingin neuingat lam até neuh, aneuk lôn óh ijak sikula manyang, peue jeuet keu ureuëng, peue jeuet keu pancuri. Óh lôn keubah aneuk singoh jiteupeue meudoa keu lôn peue tukang peungeuet gob. Óh lôn keubah aneuk singoh i donya saboh dua jiteupeue kirém, "Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ya Allah, neupeuamphon desya lôn. Neupeuamphon desya dua ureuëng chik lôn, neusayang ureuëng chik lôn lagée geusayang lôn watée ubeuet peue ék jeuet meunan peue han. Nyoe mi nyang bak teumiki, hai abu, hai ayah, nyang kok hék bak neumita raseuki, mulai kok manok sampai kok asèe neuwoe mita raseuki. Ya, hék that ureuëng agam mita raseuki. Na peureunah neuteumiki lé droeneuh aneuk nyang ka geubi lé Allah amanah saboh dua jeuet keu ureuëng peue han. Nyoe peureulée tateumiki lé geutanyoe. Maka meunyoe peureulée aneuk nyan jok bak dayah, lheueh nyan lheueh turi Allah, yo keu Allah, han lé korupsi, han lé meuzina, han lé peurumoh gob sang-sang peurumoh jih, lakoe gob lakoe jih. Heh, na nyang ladôm jinoe, peurumoh gob peurumoh jih, lakoe gob lakoe jih, meutuka-tuka lakoe, meutuka-tuka peurumoh. Ya, ladôm inoe ka meu-eu meunan. Hai, ka meu-eu nan ladôm lawét nyoe. Nyoe lakée meu'ah ibu-ibu. Ladôm meunyoe ibu-ibu geuék hana bapak gob sang-sang hana hareuem. Kaya geumat lom bak pruet raya. Lé bapak pih beurasa sang-sang hana hareuem lé. Sabab ka biasa watée jak sikula aneuk SMA lawét nyoe, mat bak keu nyang agam. Ladôm lalong kiek pha agam julok jaroe. Man tatanyong aneuk SMA daerah nyoe na nyang meunikah? Hai. Hei. Na nyang meunikah aneuk SMA lam kawan nyoe? Hana, daerah nyoe hana lom aneuk SMA meunikah keucuali sidroe-droe nyang awai lagut. Tapi peupasai wai-wai kulai meumat-mat bak keu ié nyang peue ka haleue nyan, peue ka geumensoh huköm Tuhan peue. Hai di Aceh peue ka geumensoh huköm Tuhan peue. Hai mak ngon ayah nyang aneuk droeneuh biarkan peue hana lé neuikot syariat Allah peue. Peue nyang jak-jak nyan aneuk hana ayah ngon hana ma. Jadi, mi sekalian, abu sekalian, nyoe nyang peureulée tateumiki lé geutanyoe bandum. Peuturi bak aneuk Allah, barô nanggroe nyoe göt. Barô nanggroe nyoe jeuet keu nanggroe nyang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Dikala bandum-bandum geutanyoe kaya keu Allah. Karena geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, jikalau na lam nanggroe nyoe ureuëng meuiman dan bertakwa kepada Allah, maka Allah Subhanahu wa Taala akan geubuka pintoe rahmat dari langét dan akan geubri rezeki kepada hamba daripada jalan nyang hana geusangka. Peupasai tatanyong bak uroe nyoe deuk ureuëng Aceh dum padahai bumoe Aceh mak, bumoe Aceh subur. Peue nyang tapula udeb? Karena ureuëng hana takwa kepada Allah. Karena nyang na di Aceh bak uroe nyoe rata sagoe ureuëng meuleuntée, rata sagoe ureuëng meuzina, panté-panté teuhah pasca perdamaian di Aceh. Teumpat-teumpat hiburan le lom di Aceh pasca perdamaian di Aceh. Nyoe mi sekalian. Neukalon panté-panté teuhah lom. Ayo. Ya, ya, peulalée-lalée aneuk keunan ka hana masalah. Ayo, na ya peulalée aneuk agam, na ya peulalée aneuk inong. That brat lalée troh keunan. Ideh kamoe, ideh di Panté Rancong, watée kamoe tôb Panté Rancong inan lam bak gapah lhan ka meurumpok BH lé, peubuet BH keunan. Lheueh ipe-pe keurôi BH rot keunan. Antée hai noe BH terbang. Watée iliek dua lom taman teumpat wisata, meuhundang inspektor asing. Maka waspada ini, waspada. Bék sampai terjadi hal-hal lagée nyan di Aceh. Karena Aceh nyoe daerah nyang, pokok nanggroe nyang meusejarah, nanggroe nyang meudaulat, nanggroe nyang na geukeubah lé indatu nyang ka geuwasiet keupada geutanyoe. Maka peulaku nanggroe Aceh nyoe beugét-gét hai mi. Tajaga aneuk beugét-gét hai mi. Hai abang neujaga adoe beugét-gét. Hai bapak neujaga aneuk beugét-gét. Hai peumimpin nyang na lam gampông jaga masyarakat beugét-gét. Hai peumimpin nyang na lam keucamatan jaga masyarakat beugét-gét. Hai peumimpin nyang na lam kabupaten jaga masyarakat beugét-gét. Hai peumimpin nyang na lam nanggroe Aceh jaga masyarakat beugét-gét. Ci neubeuet jaroe mi tameudoa bacut bak Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan Islam beuteutap jaya di Aceh dan beupeujiôh lé Allah ureuëng-ureuëng nyang hana cinta keu syariat Islam di Aceh. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah.